nomor 3 aja. Aku nggak suka banget 10. Aku suka hewan galak-galak. Ini nomor 5 aja. Gak suka, aku ini jelek banget, takut menakutkan guys. Gak suka guys. Aku suka sih, suka bau kayak bau pesing. Ini apa? Oh, domba sih lucu semua, tapi mengerikan mulutnya guys. Aku suka ayam. Terakhir, iya betul. Betul, yang terakhir ini I don't like Israel babi. Udah, bye bye.